India laga sabse dangor sports awards, National Sports aro Adventure Awards 2023 to aji January 9 te luishe. Award to Rashtrapati Bhavan, New Delhi te luishe aro desh laga President Droupadi Murmu pra India laga sports personalities khan ke honor kurishe. Sports Ministry pra December mahina te Annual Sports Awards laga nominees declare kurishe aro desh laga alag alag sports laga athletes khan National Sports Award aro Adventure Awards 2023 karne select hoishe, kote India laga cricketer Mohammad Shami bi shamil thakishe. 2023 sal te badminton sports te outstanding performance dia karne shuttlers Chirag Shetty aro Satwik Sairaj Ranki Reddy ke President Droupadi Murmu pra Major Dhyan Chand Khel Ratna Award honor kurishe. Cricketer Mohammad Shami ke President pra Arjuna Award honor kurishe. Shami pra 2023 ODI World Cup te desh karne outstanding performance dishe, kote satta games te 24 wickets luishe. Dusra athletes para Arjuna Award jita to archery Ojas Pravin Deotale, boxer Mohammad Husamuddin aro para archer Sheetal Devi khan shamil thakishe. Desh laga North Eastern State laga duita sports personality, wushu athlete Naorem Roshibina Devi aro hockey player Sushila Chanu Pukhrambam bi Arjuna Award paishe. Roshibina Devi aro Sushila Chanu to North East laga Manipur State pra ase. Arjuna Award to desh laga second highest athletic honor ase, kote 4 sal bhitor te athletics khan bhal performance dia, leadership aro sportsmanship qualities dikha aro sense of discipline thaka recognize kuri kena honor kure. Arjuna Award 2023 to desh laga 26 athletes aro para athletes pra paishe.